Ass-agi, ad wen-d-awiɣ yiwet n teqsiṭ ɣef umusnaw d tfunast. D yiwet n teqsiṭ yesɛan lfayda, ad ɣ-d-yawin tamsirt ɣer taggara. Semḥesset-as, syin ad d-nuɣal lmed ɣur-wen. Tanemmirt. Ḥekkun-d ɣef yiwen umusnaw i yeɣran aṭas deg ddunit. Deg ubrid-is, yegla s unelmad-is, ruḥen ad inigen. Teddun, teddun, almi ten-yeṭṭef lḥal. Yeɣli-d ṭṭlam, yettban-asen-d yiwen uxxam mebɛid. Ruḥen ad nsen din ma yeqbel bab-is uxxam-nni. Imi qerben ɣer uxxam-nni, ufan-t d aqdim. Amusnaw yefhem tudert n twacult-nni yettidiren dinna, liḥala-nsen ur tessefraḥ ara. Ihi, isqerreb ɣef tewwurt, yeffeɣ-d bab n twacult. Amusnaw-nni yessuter i urgaz ma yezmer ad sɛeddin yiwen n yiḍ deg uxxam-is akken ad kemmlen abrid i uzekka-ya ṣṣbeḥ. Argaz-nni yeqbel, iṣerḥeb yes-sen akken ilaq. Steɛfan, mi d-qqimen ad ččen, ssersen-d iɣi d weɣrum. Nnejmaɛen-d ɣer yiwet n ṭṭabla, amusnaw-nni yesteqsa argaz-nni ɣef liḥala-nsen d tudert-nsen n yal ass. Dɣa yerra-yas-d urgaz-nni, yenna-yas: "Nekkni mačči d wid irefden iman-nsen. Liḥala-nneɣ ur tufiḍ." Yerna yenna-yas-d: "Cwiṭ kan tella tfunast-agi deg udaynin, nettidir s uyefki-ines d yiɣi d ugugli. Wama, wissen ahat amek i teḍra yid-neɣ." Amusnaw yessusem, yettḥessis kan. Mi fukken učči, issenmer umusnaw argaz-nni, yerna yessa-yasen-d ad gnen, dɣa ṭṭsen. Taṣebḥit, uqbel ad yali yiṭij, amusnaw-nni isker-d anelmad-is s ttawil. Imi bdan tikli s kra isurifen, amusnaw yuɣal-d ɣer deffir. Yerra srid ɣer udaynin anda tella tfunast-nni. Anelmad-nni iḍfer-it. Din, amusnaw yejbed-d ajenwi, yessukk-as i tfunast-nni, yezla-tt temmut. Dɣa anelmad-nni yexleɛ, yeṭṭef aqerruy-is, yenna-yas: "Ayɣer i tt-tenɣiḍ? Yaxi teẓriḍ tawacult-agi dayen d tafunast-agi i sɛan swayes ṭṭfen ṛṛuḥ. Akka tura tenɣiḍ-ten akken ma llan." Amusnaw-nni yenna-yas: "Iyya ḍfer-iyi-d tura, ad nkemmel abrid-nneɣ." Yesḥassef unelmad-nni imi tɣaḍ-it twacult-nni. S unuɣni, yeḍfer amusnaw-nni, kemmlen abrid-nsen s anda teddun. Ata yezzi-d useggas. Amusnaw d unelmad-is yewwi-ten-id ubrid anda tettidir twacult-nni tagellilt. Ihi, rran anda yella uxxam-nni, qerben ɣur-s, yettban-d uxxam-nni ibeddel ṣṣifa. Yecbeḥ, tibeḥyar, leǧnan, lmal, isekla yemxalafen. Amusnaw d unelmad-is bedden ttwalin deg lxir yellan din. Iɛedda yenṭeq umusnaw ɣer unelmad-is, yenna-yas: "D wagi d axxam-nni ideg i nensa ilindi asmi i ɣ-yeṭṭef lḥal deg ubrid, tecfiḍ?" Cwiṭ n lweqt ata yejbed urgaz bab n twacult-nni. Iṣerḥeb yes-sen daɣen, isekcem-iten s axxam, ččan, swan. Dɣa yenṭeq umusnaw ɣer urgaz-nni, yenna-yas: "Amek i tellim? Amek tewwḍem ɣer lxir-agi?" Yerra-yas-d urgaz-nni: "Ihi, ad k-d-iniɣ ssebba, asmi nesɛa yiwet n tfunast, yis kan i nettidir. Yečča-yaɣ lḥif. D nettat i d aɣrum-nneɣ. Yiwet n tṣebḥit, nekker-d nufa-tt temmut. Din, tennerna yir taswiɛt fell-aneɣ, nedder ussan d iberkanen, rẓayet. Almi d-nufa iman-nneɣ ilaq ad nekrez. Nexdem tibḥirt, zzin-d kra wayyuren, nessekfa iman-nneɣ, nečča, nerna nesnuzay deg wayen i d-nemger. Wali tura liḥala-nneɣ, atan amek tseggem. Din imuqel amusnaw anelmad-is, yenna-yas ɣer umeẓẓuɣ-is: "Tecfiḍ asmi kkreɣ zliɣ tafunast-nni?" Tawacult-agi, asmi ttidiren d igellilen, nḥafen. Ssebba-nsen d tafunast-nni iɣer sennden, dɣa ttidiren yir tudert-nni. Asmi yufan tafunast-nni dayen temmut ulac-itt, din i tbeddel tudert-nsen, cemmren iɣallen-nsen ɣer lxedma. Ihi anelmad-nni yefhem ansa i d-yekka lḥif d wamek i d-tusa tifrat-is. Ihi din i d-yelmed sɣur umusnaw yiwet n temsirt gar temsirin timeqqranin i tudert-is. Taqsiṭ-agi i d-yewwin akka ɣef umusnaw d tfunast, tewwi-t-id ɣer yemdanen yettidiren neɣ iḥemmlen ad yidiren deg temnaḍt-nni n rraḥa umi neqqar la zone de confort. Amdan iḥemmlen ad yidir deg-s d amdan i iban belli ur tufiḍ d acu ara yeddu ɣer zdat, tudert-is ad teqqim d tin d tin kan ɣas zzin-d iseggasen fell-as. Amdan ad iɛerḍen ad d-issukkes iman-is seg la zone de confort-nni, amdan-nni d tidet ad yenɛettab cwiṭ, ad s-d-asen ussan weɛrit. D acu kan, sya ara ddun iseggasen ɣer zdat, ad t-naf belli amdan-nni tbeddel teswiɛt fell-as, yedda ɣer zdat. Amedya am twacult-agi yettidiren s tfunast, kemmlen akken tudert-nsen, ɣas ulamma ttidiren deg lḥif. Almi i d-yusa d inebgi umusnaw-nni, yenɣa-yasen tafunast-nni, ɣas ulamma berrikit wussan fell-asen, taggara ruḥen ddan ɣer zdat, bnan jnan. Tagi d tamsirt iɣef i d-tewwi teqsiṭ-agi, ssarameɣ tesfaydem-d. Ihi ad d-nuɣal ɣur-wen deg wussan i d-iteddun, ar tufat. Tanemmirt.